Duwaan gadan mantang tuluan na italang irido sa nangyaring engkwentro sa Barangay Ramay Uwas Albay, pasado alas 9 nin aga kan Miyerkules, Pebrero 15. Saro sa mga binawian nin buhay ang 31 anyos sa si Second Lieutenant Nico Malcampo kan 49th Infantry Battalion, Philippine Army. Sa impormasyon, nakaresibe nin sumbong ang tropa ni Malcampo dapit sa pigigibong pangingikil kan rebeldeng grupo sa sarong construction site sa nasabing lugar. Ngani maberipikar ang sumbong, nagpasiring ang tropa ni Malcampo sa lugar. Alagad pag-abot sa lugar kan engkwentro, pinasabugan rin anti-personal mine ang grupo ni Malcampo na tulos na ikinagadan kaini asin nagresulta man sa ribayren putok nin 15 minutos. Tunayan lang nila ang bantag natin sa kanila na terorista. Terorista ang kanilang grupo dahil sa mga ganitong aktibidades. Apera kay Malcampo, irido man ang tulong pag-iriba pa kaini na sinda Sergeant Junel Balaguer na nagpaparahi na ngunyan. Mantang ipapasairarong pa sa operasyon sinda Sergeant Roger Bellare asin Private Albert Milio. Kinokondinan namin ng to the highest degree ang ginawa ng CTG kasi maliwanag ito na paglabag nila sa karapatang pantao. No? Ito ay matagal nang ipinagbabawal yung paggamit ng anti-personal mine sapagkat kahit sino ay pwedeng tamaan ito kahit walang kinalaman sa digmaan, walang kinalaman sa gera, pwedeng ang civilian. Narecover man kan otoridad ang tulong halangkaw na kalibre nin mga badil sa lugar kan engkwentro. Sa katunayan na nag-utos na yung Joint Task Force Bicolandia na magkaroon ng dagdag pwersa para tugisin nga yung nasabing grupo kung hindi sila mag-surrender. Sa presente, nasa biyahe na ang bangkay ni Malcampo pauli sa saindang residensya sa Basilan. Pag si Sherto man ni Roldan, tatauwanin danin hustisya ang pagagadan kan sa indang pag-iriba. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Maria Lorenzana.